Mokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo atebire buna obochori bore bosio ase ense ya Kenya nigo bore obochori bore obw'engencho ase abakenya na tari ase abanasiasa. Ruto nigo atebire buna abakenya gose ense ya Kenya Nigo ere ense y'obosibore, na igo kera Omokenya nabwate ribaga riabene riogochia gochora omorai oria oranyare komoretera amagenderero aase akorwa. Ruto nigo aboririe Abakenya bonsi komwegena na komoakera ekura abwo ase arachie koboria gose ase akoboria ekerogo ki'obopresident ase ense yaito ya Kenya. Nigo ayakwana aya ime y'ense ya America abwo ase are etaro yaye y'amatuko ikomi na ane. We are all determined to make sure that this election is not about what is in it for leaders only, it's going to be about what is in it for the people of Kenya. And the people of Kenya will be making choices informed by the body of information that's available to them. First and foremost, what is critical to the people of Kenya in this election is our democracy.